Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Toóu aziya óiye de 21 tarík, 22 tarík, aziya óiye de 22 tarík, 1 mac 2026. Yián toó ekkán social media ma ekkán statement gorér, uiththé, zibá niki Rohingyar bútore RSO asé, RSO r torfóttun bála hotá leikké. Rohingya koumoré A to Z foijjonto hoót asílam ar hoóiru. Añára Rohingya koumottún biccác nólage. Yíanolla aziya, iya ziyán niki 19 taríkor mazé ekkán statement lamai diyé, añára 21 taríkor lóti lot faiyí, ba iya ze 22 taríkor mazé ziyán niki añára dóriyoré hoói farir, yían taakid goríyoré hoóiddiya. Statement ánor mazé ki ki leikké dé onorá beggúne fúinno, social media ma báiyainde buzái diyé dé. Fúinno, sóge deikkó. Añáttúno ziyán niki hók asé, hók yían aññí yó adai gorí diyum. Onoráttu fúinte mone hoilé gom lagilé fúniba, ar gom nolagilé nofúniba. Yían honó eddúr muckil noóibo. Toi yíanttún social media ma uggúa maramari doro gorí soillíya. ARA loi, Islami Mahaz loi, iín loiyóre uggúa maramari bicí soillé. Hontará loi, hoiyé dé Mog bagi loi, maijjé dé RSO. Ítara nize baade ñium kaingoijjé Rohingya koumor muúntu ar duniyair muúntu. Ítara nodoraiyóre, nocormaiyóre hoói félaiye. Ehóno buzí faribá né onorá Rohingya ókkolé? Ehóno zodi onorá zodi buzí nofaró de zodi óile, e statement yíanot RSO ye clear goijjé de yíanot, onorá eddúr óile buzí faró né? Mor bazi ókkol, mor ma ókkol, mor hála ókkol, mor báiyain ókkol, onorá eddúrot buzí faijjó né? Hóde ettefak ór, ettefak ór, ettefak óiye, ettefak óiye. RSO hóde íba ettefak óibo né? Onorá eddúrot buzí faijjó né? Iín Rohingya koumoré hoóidde. Islami Mahaz, RSO, Nobison group. Iín zodi ARSA loiyóre ettefak óiye, ettefak óiye, en hoiyóre Bangladecór torfóttun, Bangladecór muhajir kempottún, onorá de uggúa eéngorí guzorilá. Onorár guzora loiyóre, hotá loi, itarár statement loi, fúain óiye né? Nóiyo. Nóiyo. Éçe bútottun Nobison group, Islami Mahaz group, iíne ARSA loiyóre ettefak óiye bóli hoór, tarár statement ot hoódde. Mohór añára ehóno biccác nogorír. Ar Arkan Rohingya Salvation Army ttúno biccác nolage. Ettefak óiye hoóde yían. Buijjó né? Étolla hoóidde, e RSO ye Mog loiyóre miliyóre, hodún Rohingya koum, ARA adde Islami Mahaz, iínoré eéngorí mariyóre dóngco gorí félaiye, aró statement oré eéngorí zut goríyoré hoódde, keén keén hotá ókkol. Onorá eddúrot buzí faijjó né? Ar Bangladecór muhajir kemfor mazé Nobison group, ARA group, onorá asó de, onorá Mog maribá de náki RSO maribá de? Onoráttu zodi kussár mazé cúnassó tákile, maye zodi zálmoris hái biyaiyé de zodi óile, onoráttun ódode Bangladecór bukororé, e RSO re tuáñráttu no mariyóre, endilla gorí dahá foribó. Tuáñra zodi RSO loiyóre zodi nain gorí no faro de zodi óile, eçé Arkan Arma fara no foribó, Arkan Arma tuáñrattú mok mari no faribá tuáñra. Hotá buzí faijjó né? Yián tuáñrare message didde añára. Añára Rohingya koumor torfóttu yián tuáñrare message didde, ARA adde Islami Mahaz group ore yián message didde, tuáñra zodi RSO loi no faro de zodi óile, tuáñrattú mok maribálla hoiyóre Arkan Arma aá no foribó. Hotá buzí faijjó né? Mok bagi uggúa, terrorist, íba ehón RSO lla bóli holizar tukur óiye, bái óiye, ítara loi endilla bái bái íba, ítarattú kiyamot foijjonto táibo hoódde. Ítarar fúañti endilla ettefak táibo hoódde. Ar mok bagi hoódde íba Arkan Arma hókumot gorér hoódde. Aññí RSO re yián hoiyúm ekkíni gorí. RSO r ziín niki manúic ókkol asó, supporter ókkol asó, iínoré yián hoiyúm. Mok bagiye Arkan Arma hókumot gorér hoódde iín tuáñra keéngorí eéngorí hoilá? Mok bagi dinor mazé ebbe no morer de din 100 morer. Ebbe no morer de din 50 zon morer. Mok bagi ítara tulí no aner de. Yián hoi faro né tuáñra? Eé? Keéngorí tuáñra mok bagiré hókumot banai dór Arkanor mazé? Yián biccác gorá zaibo, fugottú uler de beliyan bóle, fosíntú uler, eén hoilé biccác gorá zaibo, mok bagiye Arkan Arma hókumot goríbo hoódde yián biccác gorá no zaibo. Kiyá? Zibonor mazé e Ruáingaye, e Ruáingar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army ye honó hálotor mazé mok bagiré Arkan Arma hókumot goittó no dibo. Hotá buijjó né? Tuáñrar nan 40 bosór fán ene mogoré fundi di tákil de no, táke de no. Aññí barbar hoi diyé, Ruáinga koumoré RSO r group íbaye mogor loi, Bormar loiyóre agreement asé, Arkan Arma honó group uiththó no dibo de yián. Ítara faillé Arkan Rohingya Salvation Army re hótom goríbo de. Arkan Rohingya Salvation Army re zogdo hótom goríbo, Arkan Rohingya Salvation Army r hañsat uddá zai no faribó, RSO group hoódde íba. Ane ARA Islami Mahazore zendilla gorí maijjé, endilla gorí turá RSO ttún, endilla zodi turáttu power tákile, endilla turar maiye zodi salmor iske biyai de zodi óile, tuáñra endilla Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre uggúa bazi so. Iín faijjó de, Bangladecór mazé zero point ore mari faijjó de, iín ó Bangladecór hókumot tuáñrar fúañti accíl ene. Ar Bangladecór hókumot kono ehón hono ar goru no sorar. Ótfaiye Ruáinga koumor bútore ham goróiya hon no, ham goríbo de hone. Mujahed konnín, mujahed konnín no. Iín Bangladecór hókumot óite, Bangladecór pablik óite beggúne tháar faiyé. Ar tuáñrar nan goru sorar de no, fara fara dhahaiti gorer de no, doriya ma bud dhahaiti gorer de no, ore rasta ma dhala dhahaiti gorer de no. Hotá buzí faijjó né? Ziín niki RSO r group asé, iínoré Ruáinga koumor nojuwan ókkol beggún ARA mazé adde Islami Mahaz ma golo, tuáñrar yián hoito mone hoór, beggún goliyóre, goli baade e RSO r group íbare clear gorí tuáñra hótom gorí félo. RSO r group ore hótom goillé mok bagi automatically Arkanottú dáibogói. Zedún niki mok bagir zorurot fura gorá forer, iín beggún RSO ye fura gorer. Etolla onora agottún Ruáingar fuain ziín niki kemot asó, iín beggún ARA mazé adde Islami Mahazor mazé goliyóre tuáñra zeddúr gorí faro, eddúr goríyóre RSO hótom goró. Añáttu lamba hotá, iín foriyóre, daháiyóre, iín ar gorá no forer. Añáttun e hotágan asé de, añár knowledge or mazé, añár matár mazé, yián ekkán. RSO hótom gorón, RSO hótom gorón. RSO ye Ruáingare añára hók faito no dibo. Aró ki hoiyé de, onora fúinno to, onora deikkó to. Añárattún zodi Bangladecór muhájer kemottu Arkanot za forer hoilé, Mogor andare za foribó hoódde. Mogor mata háte za foribó hoódde. Ó Rohingya koum ókkol, Mogor mata háte zodi za forer hoilé, edin nizor súri nize háiba, nizor gola maá nize fáñci háiyore mori zaibagói, toóu Mogor moutas óiyore Arkanot mone óiba. Agottú onorá ziín niki nojuwan ókkol Bangladecór kemot kessú bizinis loi, kessú oinno ham loiyóre, kessú keme keme duñra loiyóre foriyó. Bái aine inoré aññí hotá yián hoiyúm, beggún ARM mazé adde, Islami Mahazor mazé onorá góliyóre ARSOr guruf ibá honnót asé dé, cíñor uddúa onorá hótom gorí félo. Onorá zodi hótom gorí nofaró de zodi óile, e thaimor mazé tóiyore Arkan Rohingya Salvation Armye hótom gorí dibó onoráre. Onorá zodi nofaró de zodi óile. Ar noóile eçé bútore ARA ttú adde Islami Mahaz gurufottún Arkanor mazé faraiyóre Mog marir en hoiyóre aá noforibó. Kiyólla? Onorá noóile eddúror mazé saiyóre ibirot hásil gorí faror. Ruáingga koumor ekkán hondhilla, Ruáingga koumoré hondhilla goríyoré zulum goijjé de yían. ARSO yó Ruáingga, Islami Mahazó Ruáingga, ARA yó Ruáingga. E Ruáinggare Ruáinggaye mariyóre, ARSA guruf loiyóre ettefak óiye de yíanolla. Mana goijjíl de yían no mane de tolla, munafiki no gore de tolla. Ebar ítarattú hámaka mara foijjé hoódde. Ei ARSO ókkol, Tuáñrattún ekkán hotá asé de, murubbi ókkole hoiyé de fúinni, serak bole nifi zaibar agottún, serak nifi zaibar agottún beci zole. Tuáñra yá yó nifibar ottu yó de tolla, tuáñrar mukóttun hók hotá bairiyé, ar beci zolor, kiyá serak nifibar ottu yó de tolla. Aññí arekkán mocora diyum, etún di diyan Bangladecór muhájer kemot, ar ARA re adde Islami Mahazore. Onoráre niya etukkún hoiyé de. Onoráttu hámaka yían gorá foribó. Ar muhájer kemor mazé zedún nojuwan asé, ínottún yían hámaka gorá foribó. ARSO hótom gorá foribó. Ar ehón hoiyúm de Arkan Rohingya Salvation Armyre. Arkan Rohingya Salvation Armyre yían hoiyúm, onorá sóge dehór, hane fúnor. Duccón tákile beci gom. Ehón añárálla Arkan Rohingya Salvation Armylla duccón honnúa meén onorá eddúrot buzí faijjó. Tarfore zodi onorálla zaga kúla raikki, doroza kúla raikki, onorá aiyó, ettefak ói, endilla zodi hoó foredde zodi óile, tuáñra video no tuilló. Arkan Rohingya Salvation Armyre yó hoóidde. Onorá yó video no tuilló. Yían hoó foille añára no fúni fán. Hotá buzí faijjó né? Ar onoráttuno ARSO hontú goledde, ar Mog bagir fúañti honnántu zadde, ítaralla zorurot fura goredde hontún, ítaralla mal samana hontú loi zadde, ítarare keéngorí ore net dedde, yíano tuáñráttu saiyóre ARSO tuáñráttuno hótom gorá foribó. Mogor agottú onorá beggúne dóriyoré ARSO hótom gorí félo. ARSO zodi tuáñrar gar bútore zodi ekkíni goli faijje óile, ARSO tuáñrare maribó. ARSO óiye de etto duccón, etto ranári Ruáingga koumolla. Aziya 40 bosór foijjonto ítara eéngorí eéngorí Ruáingga koumoré búla butki mari mari, búla butki mari mari Ruáingga koumoré ek kumottor dóngco gorí félaiye. Añáráre genocide gorí félaiye. Añáráre ziín niki genocide goijjé, Mog adde Bormaye, eçe ARSO yó miyal asé. ARSO udda miliyóre añáráre genocide goijjé de. Ude uitará noó. Ehón añára zeddúr buzí faijjí, eddúr loiyóre añáráttu kafi. Aññí acá gorí de añár Ruáingga báiyain ókkol, ar zedún niki hátiyar dóijjo, e dhahañt guruf baade, e terrorist guruf baade, ARSO terrorist guruf baade, Ar zedún niki hátiyar dóijjo, edún beggúnottún RSO mariyóre hótom gorá foribó. Ruáingga koumor hók loi dito mone hoilé tuáñrattún. Ruáingga koumolla ham goríba de zodi óile. Aññí incállahu taala onorá e RSO re onorá hótom goríba buli aññí acá gorí. Onorá zodi RSO hótom gorí faijjó hoilé, onorá automatically Arkanor mazé góliyoré goru mare fán mari mari Mog terrorist ore Arkanottú dafai faribá. Ar noóile Arkanor mazé Mogoré tetela gorók, Arkan Rohingya Salvation Army, onorá RSO tetela gorók Bangladecór mazé. Kiyá Bangladecót zehón tará pini faiyé, Bangladecór mazé ehón tarár hók asé. Bangladecór mazé ehón tará zaga loiyóre tái faijjé. Hámaká taráre éçe mara foribó noní. Tuáñra Bangladecór bútorore e RSO ibáre hótom goró. Honó hókumot loi hotá hoó noforibó. RSO maitté. Añára dhaháit gurúp hótom gorí de. E Mog bagir loi mili Bangladecór mazé, Bandorbonor mazé rótal tuille de íno, e RSO udda miliyóre. Ziín niki Bangladecór mazé ódin ocánti zahér gorí diyé, Rangamati, Háñgrasorit, ikká ikká ziín niki, iín beggún RSO udda miliyóre iín goijjé diya. Ó Bangladecór báiyain ókkol, onorá búl nobuziyó, Ruáingga koumoré, Mogór fúañti, ziínoré náki bát diyó, zaga diyó, hátiyar diyó, RSO-r gurúp, íine Bangladecór bát diyó de sóonoré uçí théng diyé diya. Sóon gorí hoilé hoppara diya noforibó, Bangladecór mazé dua ziyán niki zamila tuillé, genzam tuillé, yiánor mazé dua RSO cíyar asé. RSO cámil tákiyóre, RSO dua miliyóre, yián endilla goijjé dé. Aññí acá gorí Bangladecór am pablik báiyain, hókumotor nami dami báiyain, ar siyasotdan báiyain ókkol, iín beggúne onorá RSO-re follow gorí só, eddúr mazé buzí faribá, statement yián loiyóre. Foila cúrur hotá. Hotá buzí faijjó né? Toi onorá zodi kiyal nogoró de zodi óile, RSO-ye aró lamba goríbo Bangladecór zobinor mazé. Añára Ruáingga koumoré RSO hótom goríbolla onorá cúzuk diba buli aññí acá gorír. Bangladecór am pablik báiyain, Bangladecór hókumotor báiyain, murubbi ókkol, activist báiyain ókkol, onorá RSO-re hótom goríbolla onoráttu cúzuk magidde, onoráttu cúzuk loidde. Ar noóile e RSO-ye Bangladecót disturb gorát táibo, Bangladecór manúic ocánti gorát táibo, e Ruáingga koumoré ocánti gorát táibo. Aññí acá gorí de eddúr óile buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.